tentang hibah talawus nutuhake ala masyru'iyyatil hibati atas disyariatkannya hibah apa sing nutuhake qauluhu dawuh Gusti Allah taala rupane dawuh wa atun nisaa sadaqatihinna nihlah fa in tibna lakum an syai'im minhu nafsa fakuluhu hani'am mari'a wa atulan padha menehono sira kabeh an-nisaa ing pira-pira bojo wadon sadaqatihinna ing pira-pira mas kawine nisa nihlatan kelawan hibah. Jadi status mas kawin itu full hibah, full given kepada istri dan menjadi milik istri. Tidak boleh mas kawin diberikan sesuk mari dadi manten adek kene sik balekne 3.000 Dik tuku rokok, enggak boleh. Itu sudah full given sudah. Enggak boleh tarik kembali. Sadaqatihinna nihlah. Tapi lek bojomu lego lilo sak karepe dhewe. Nyapa to Mas? Ngenang ngene. Duwe kuntek rung rokoke. Gila. Diwe sampean 5.000 tapi sak karepe dhewe. Boleh diterima. Fa intibna lamun padha lego lilo sapa wong-wong wadon lakum marang sira kabeh an syai'in paring sedidik minhu saking mas kawin mau apane sing lega lilo nafsan atine fakulu mongko padha mangano sira kabeh hu ing syai' hanian kelawan enak marian ya tegese enak api akibate. Nek moro-moro bojomu memberikan sebagian lagi sakar dhewe lega lilone ati silahkan diterima makan seenak-enaknya boleh. Sadaqatihinna utawi sadaqat iku jam'u sadaq jama'i lafad sadaq wa huwa utai maknane sadaq atau sidak iku al-mahru mas kawin. Nihlah maknanya atiyah pemberian hibah full given mafrudotan yang diwajibkan. Tibna maknanya wahabna istri-istri itu memang menghibahkan. Nafsan lego atine maksudnya tobat dadi legowo apa nufusuhunna piro-piro atine wong-wong wadon mau bidzalika kelawan mengkono-mengkono paring sebagian. Hani an mari'a maknane halalan halal thayyiban bagus sairon tur gampang diulu ora kesereden gampang dielek. Wa malan hadis rawakang nyritakake hu ing ma sapa al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim wa lafdhu utawi lafate hadis iku lahu katwe Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa nabi idza utiya nalikaten paringi sapa nabi bito amin kelawan daharan sa'ala mongko takon sapa nabi anhu tentang daharan mau karena nabi enggak mau makan zakat sedekah enggak mau tapi kalau hadiah mau fa ingki lamun den aturake hadiah niki hadiah nabi akala nabi kersa dahar minha saking hadiah wa ingki lamun den aturake sedekah niki zakat nabi lam yakul mongko ora kersa dahar sapa nabi minha dari sedekah zakat. Wa kullu ma utawi saben-saben barang jaza kang wenang apa bai'uhu ngedol ma
jazat mongko dadi wenang apa hibatu menghibahkannya. Wala talzamulan ora dadi luzum. Luzum itu berkekuatan hukum, wis enggak bisa dicabut lagi. Kita wani sampean itu masih belum luzum. Belum luzum maksudnya masih bisa ditarik kembali. Tak wani rasido boleh. Tapi lek serah terima plak misal salaman ya. Ini tak jaluk mana? Enggak boleh sudah. Jadi kalau sudah terima, serah terima namanya sudah luzum. Sudah berkekuatan hukum. Wala talzamulan ora dadi luzum apa al-hibatu hibah illa bil qabdi angin kelawan serah terima den tampani. Wa idza qabatolan nalika wis nampani ha ing hibah sapa al mauhublah wong kang den hibai, kalau sudah diterima oleh orang yang dihibai, lam yakun mongko ora wenang lil wahib kanggo wong kang paring hibah apa sing ora wenang ayyarji'a mencabut kembali fiha mengkono-mengkono hibah illa kejaba an yakuna yen to ana sapa wahib iku walidan bapake dhewe. Lek wong tuane dhewe boleh mencabut kembali. Anak tawai sepeda kuliah karunge ngaji aja nggih gendaan. Tak konangan gawe gendaan. Tak tarik maneh boleh kalau itu orang tuanya, bapake. Ayat tegese la takhruju ora keluar, ora ilang apa al ainul mauhubatu barang kang den hibahake tidak hilang min milkil wahib dari status kepemilikan orang yang hibah. Watadkhulu lalu barang itu masuk fi milkil mauhubilah menjadi hak milik orang yang dihibai. Tidak bisa begitu qabla an yaqbidha sak durunge yen to nampani sapa mauhublah ha ing hibah. Walil wahib lan iku wenang kaduwe wong kang hibah wenang ayarji menarik kembali anil hibati saking hibai qablal qabdi sak durunge serah terima. Jadi aku mau tak wene iki lho pengen kurung ditampani rasido boleh. Boleh ditarik kembali, ora timbil. Mana dalilnya? Kalau belum diserah terimakan masih boleh dicabut. Wa qad dalla teman-teman nuduhake ala zalika atas mengkono-mengkono boleh dicabut kalau belum serah terima. Ma hadis rawakang nyeritakake hu ing ma sop al hakim imam hakim wa sahhaha dan menilai sahih hu ing hadis sapa imam hakim annahu satuhune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ahda paring hadiah sapa Nabi lin Najasi maring raja Najasi raja Addis Ababa paring hadiah miskan ing minyak misik. Ternyata famata mati sapa raja Najasi qabla an yasila sak durunge minyak misik tumeka ilahi maring raja Najasi. Jadi Nabi memberikan minyak misik pada raja, minyak belum sampai raja, rajanya sudah mati, ditarik kembali. Loh boleh loh, sudah dihibahkan ditarik kembali boleh. Kalau belum serah terima. Faqasama banjur ngedum hu ing minyak misik sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tidum baina nisaihi ing dalam antarane pira-pira bojo wadone. Terus kalau orang tua boleh menarik kembali meskipun sudah luzum. Rawa nyeritakake sapa al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala wasdawuh
sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-ai itu utawi wong kang njabel menarik kembali fi hibati ing dalam hibai iku kal kalbi kaya asu yaqi ukang mutah-mutah opo asu summa ya'udu banjur mbaleni opo asu fi qaihi muntah-muntahe mutah-mutah utah-utahe diombe neh iki wong hibah terus ditarik kembali seperti begitu. Rawa nyeritakake ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala Dawud Tirmidzi hadza haditsun sahih hasanun sahih. An Ibn Umar wa Ibn Abbas radhiyallahu anhum an Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu ora halal li rajulin kanggo suwijining wong lanang ayu tiayen to paring sapa rajul atiyatan sijining peparing au yahaba utawa hibah sapa rajul hibatan kelawan suwijining hibah fayarji'a banjur mencabut kembali fiha mengkono-mengkono hibah ora oleh illal walida kejaba wong tuwa fima ing dalam barang yukti yang dia berikan liwaladi kepada anaknya itu boleh ditarik kembali. Terus tentang umrah dan rukbah, fi'il madinya a'maro, kalau rukbah fi'il madinya arqaba. Umrah itu memberi hak garap selama yang garap itu masih hidup. Kalau sudah mati maka sawah kembali kepada pemilik atau harus dikembalikan kepada ahli waris. Sawah telung kedok mesakno guru-guru ngaji wis iki garap niki sampai zaman mati. Lek zaman mati aja diwaris ning anakmu iku barangku kok. Balekno ning aku maneh, lek aku mati ya balekne ning anak-anakku. Itu namanya umroh. Fi'il madinya a'maro. Ya. Kalau rukbah sawah iki garapen. Lek sampean mati dhisik ya kembali ke menjadi milik saya. Tapi lek saya mati dhisik wis paen terus. Beda sedikit. Kalau yang umroh zaman mati dhisik, zaman mati balik neng aku. Ya, tiba aku wis mati, ya balik neng anakku ahli waris. Wa idza a'maro lan nalika akad umroh sapa wong syai'an ing sesuatu au arqaba utawa akad rukba sapa wong hu ing syai' kana mongko ana apa barang iku lil mu'mar kanggo wong kang den paringi akad umroh au lil marqab murqab utawa kanggo wong kang denane akad rukba au li warasatihi utawa kanggo ahli warise mimpati setelahnya. Al umrah utawi umrah iku an yakula yen to ngucap lahu maring wong liya amartuka hadzal ikor mengakad umrah ingsun ka ing sira hadzal ikor iki pekarangan ay tegese ja'altu aku serahkan hu pekarangan iki laka padamu muddata umrika selama hidupmu. Fa idza mitta lamun sira mati dhisik raja'a mengkembali apa pekarangan ilaya kepadaku. Itu namanya umrah. Wa rukba utawi rukba iku an yakula yen to ngucap lahu maring wong liya arqabtu ka hadzal syai' arqabtu akad rukba ingsun ka ing sira hadzal syai' iki barang. Fa idza mitta lamun mati dhisik sira qabli sadurunge ingsun ada kembali apa pekarangan ilaya kepadaku. Tapi wa in mitu lamun mati sapa ingsun qoblaka sadurunge sira istaqarra mongko barang itu tetap berkekuatan hukum laka menjadi milikmu dan lalu menjadi milik ahli warismu seterusnya.
Ngerti ya? Itu rukbah, menjadi milik ahli warisnya yang garap. Kalau akadnya rukbah. Indonesia nggak ada istilah seperti itu. Kalau nggak ada istilah ya pakai kalimat verbal. Garapan Kang, piye iki betunge? Yo lek sampean mati dhisik yo balik ning aku. Ya. Lek aku mati dhisik yo terus pengen garapan sak terus sa anak-anakmu. Itu berarti rukbah. Kan nggak no istilah khusus kene. Lek mekur umum garapan itu namanya hanya hak garap tok. Terus barangnya tetap harus dikembalikan. Anaknya yang garap, dia enggak mendapat amanah untuk garap. Ya, jadi kalimat garapan wis yang diberi kewenangan garap hanya yang diomongi tok itu. Enggak termasuk anak-anaknya. Itu umroh berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Rawan nyeritakake sapa Muslimun Imam Muslim an Jabirin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayyuma rajulin amara rajulan umra ayyuma rajulun utaindi wong lanang amara akad umra rajulan ing wong liya umra kelawan umra lahu maring rajul wali akibilan maring anak turune faqala banjur ngucap a'taituka wa akibaka ma baqiya minkum ahadun. Ini sing di umroh orang itu plus anak putune pisan memang. Iki tak akad umroh padamu hak garape pada sampean. Sampean nanti setelah zaman anak-anakmu selagi anak-anakmu masih ada. Kalau ternyata sampean enggak punya anak atau putumu mati kabeh, ya nanti harus kembalikan ke keturunan saya. Itu umroh berkelanjutan, tapi pakai bahasa, pakai kalimat. Atau itu paring ingsun ka ing sira ing hak umroh wa akibi kalan kanggo anak turunmu ma bagia selagi masih ada minkum dari kamu ahadun seseorang. Lek ono kalimat ngono kuwi fa inna satuhune umroh iku liman kanggo wong utia kang den paringi sapa man wa akibilan kanggo anak-anak putune la tarji'u orang bali apa umroh ila sahibya kepada pemiliknya min ajli krana arai annahu satune wong iku atau wis paring atau an kelawan paring waqaat yang tumibo terjadi fihi ing dalam atau al mawarisu waris mewaris karena menyebut laka wali aki bikana jadi jatuh ke ahli warisnya yang garap lantaran ada kalimat itu. Ayat tegese takhola masuk fi hukmi masuk hukume barang yurathu kang kena di waris wa sabatalan tetap fi ing dalam barang yang sudah di umroh plus anak putu tapi hakul warasah hae poro ahli waris. Warawalan nyeritakake sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala haditsun hasanun an Jabirin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al umrah jaizatun li ahliha war rukbah jaizatun li ahliha. Al umrah utawi umrah iku jaizatun wenang li ahliha kepada penerimanya. Jadi yang menerima punya kewenangan hak garap. Wa rukbah utai rukbah iku jaizatun wenang li ahliha bagi para penerimanya. Ayat tegese nafizatun sah wa madiyatun ya sama sah. Bahasa yang tadi lazimah berkekuatan hukum. Faslun wa idza wajada luqatatan fi mawatin aw tariqin wa idza wajada nalika nemu sapa wong luqatatan barang ceblok barang ilang fi mawatin di tanah kosong ning sawah ning lapangan ning dalan aw tariqin utawa ning dalan falu maka boleh bagi seseorang akhdhuha mengambilnya wa tarkuha juga boleh membiarkannya jarno ae. Leleke orang ning tanah kosong, orang ning dalan apa barang ning kamare kancamu ya aja dijupuk.
ana pemilike. Iku barang ning dalan HP ning dalan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal aslu utawi dasar fi masru'iyyatil luqatah ing dalam oleh den syariatake memungut barang hilang wa ahkamiha lan pira-pira hukume memungut barang hilang ahaditsu iku pira-pira hadis minha iku setengah saking ahadis ma utawi hadis rawakang diritakake hu ing ma sapa al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim an Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam su'ila ditakoni anil luqatah tentang barang hilang az-zahab berupa emas awil warik atau perak faqala Nabi dawuh i'rif kenali wika'aha talinya barangkali diwadahi kantong dikenali talinya mas baik ono jenenge ono apa ono alamat ing jero wa ifasalan kenali wadahnya suma'arif mongko neli ngumumno sira ha ing wadah emas barangmu sanatan setahun yang ngumumne setahun ya suwe biaya ya akeh yang dimaksud itu barang hilang itu memang bernilai lem ekor nemu weci mau umumne setahun ya gosok wecimu nemu perawan hilang nanti ya rabiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ilam ta'rif lamun ora kenal sapa sira pemilih sapa enggak jelas wis diumumne adek nilaine miliaran fastanfik mongko milih ana sira diambil niat dimiliki ha luqatah mau tapi wal takun becik ana apa luqatah iku watiatan tetep diniati dadi titipan indaka padamu. Jadi diumumne setahun ana sing duwe senawa itu tak pek dengan catatan kalau ternyata suatu saat ada pemilik dan dia bisa membuktikan di pengadilan bahwa itu miliknya maka saman wajib balik ini atau ngijoli. Ngerti ya? Makanya ketika menemukan barang berharga supaya enggak jadi fitnah saman enggak dituduh nyolong segera cari saksi. Lek saiki syukur karo di foto barang. Jadi langsung laporan ke pemerintah Pak Lurah Pak Lurah saya menemukan ini. Mohon Pak Lurah juga ikut menjadi saksi bahwa ini tadi enggak nyolong nemu. Nah, terus lalu ngundang wartawan atau zaman ke pihak wartawan minta itu dimuat di Jawa Pos sampai apa ditemukan barang ini di titik ini jam berapa bla bla bla. Biasanya begitu ya, dilaporkan juga ke kepolisian. Nah, gitu. Nanti ketika ada orang ngaku itu menjadi pemiliknya, dia juga harus lapor ke kepolisian nyocok nih lek motor nomor kerangka, nomor STNK, nomor mesin satu galan. Polisi yakin itu miliknya ya sudah dikembalikan. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in jaa lamun teko sapa talibu orang yang mencari barang hilang itu yauman ing dalam suwijine dina minat dahri dari setahun faati mongkon ngowehno sira ha ing barang luqatah ilaihi maring wong kang talib wong kang goleki. Wa fi riwayatin al-Bukhari wa Muslim an Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu qala i'rif kenali olehmu ittata jumlahnya berapa dolar berapa ribu real wa wiqa'ah talinya wa wi'a'ah wadahnya fa in ja'ala muntaka sapa sahibu pemiliknya ya harus diserahkan wa ila lamun ora ana pemilike fastamti maka nikmatilah milikilah biha barang sing ilang iku barang sing mok temok iku al warik utai warik iku al fiddatu perak wiqa'ah ae
ma barang yurbatu kang diikat bi dengan wika apa famulkis mulutnya kantong. Maknanya wika itu sesuatu untuk mengikat mulut kantong, namanya tali. Wanahwi dan wanahwu dan yang semisalnya. Ifas maknanya alwi'a wadah, alladzi rupane wadah takunu yang berada apa lukotoh fi di dalam wadah itu. Lam ta'rif kamu tidak kenal malikah pemiliknya. Fastanfik maksudnya tamalak milikilah olehmu ha barang lukotoh setelah diumumkan setahun. Awis tahlik atau konsumsilah ha lukotoh itu. Sudah dipakai aja, dikonsumsi. Watakun hiya, watakun beci ono hiya lukotoh atau qimatuha atau nilainya yang diserahkan kalau diambil kembali kadung tinggi. Wati'ah ay madmunatan ditanggung alaika olehmu. Kal wati'ati seperti barang titipan. Wa idza akhadha andimau wa idza wajada luqatatan fi mawatin aw tariqin falau boleh baginya akhdha mengambil luqatah wa tarkuha dan boleh membiarkannya. Wa akhdhuha utawi mengambil luqatah iku aula lebih baik min tarkiha daripada membiarkan luqatah. Nanti kalau zaman biarkan diambil anak enggak kena malah dipakai ngombe. Ya, duit sebanyak itu diambil orang enggak kena malah bangun gereja, bangun apa tempat ngitung togel, enggak karu-karuan. Jadi mending diambil orang baik-baik, terus prosedurnya kayak tadi, dikenali, dicatatkan, dilaporkan Pak Lurah, polisi, lalu diumumkan itu. Kalau zaman amanah mending mengambilnya. Aula lebih baik mintarikah daripada membiarkannya. Ingkana lamun ono sapa wong iku ala sikotin pede, percaya diri minal qiyam bisa ngurusi biha barang lukoto barang hilang mau. Wa idza akhadha jika orang mengambil barang hilang wajib alaihi atasnya an ya'rifa mengenali sittata asya 6 perkara. Pertama wi'a'aha dikenali talinya kalau itu kantong, wa ifasuha wadahnya, wa wika'aha sama, wa wi'a'aha wadahnya balik, wa ifasuha ya wadahnya, wa wika'aha talinya, wa jinsaha jenisnya, wa adada jumlahnya, kalau emas, wa wasnaha timbangannya, beratnya, wa yahfadho dan jagalah orang itu barang hilang, fi khirzi misliha di tempat penyimpanan sepantasnya barang itu. Kalau zaman nemu emas, zaman simpan di rumah, di almari, syukur-syukur punya berangkas, dikunci. Kalau zaman menyimpannya tidak di tempat sepantasnya, hilang, zaman wajib ngijoli. Nemu sepeda mau kau mulai mau parkir neng pinggir dalan ora mau kunci ko wong zaman ngijoli. Ya. Jadi kalau nemu sepeda sudah prosedur dilakukan, bawa pulang, ya ditaruh di rumah kunci setang. Perkara begitu masih hilang zaman enggak wajib ngijoli. Apa tadi? Yahfadhaha fi khirzi mithliha. Wajib menjaganya di tempat selayaknya barang itu dijaga. Idza arada jika orang kemudian idza arada jika orang menginginkan tamaluka memiliki barang arrafaha maka dia wajib mengumumkannya sanatan setahun ala abwabil masajid di depan pintu-pintu masjid ketika itu. Kalau sekarang sekiranya nilainya tinggi umumkan TV, radio, koran. Wafil maudhi juga diumumkan di tempat alati wajata yang mana orang itu mendapatkan barang itu fi di tempat tadi. Fa'ilam yajid jika tidak menemukan sahibnya pemiliknya, karena maka boleh lahu baginya ayyatamallakaha
niat memilikinya, tapi bisyartid dhaman dengan syarat nanggung. Sewaktu-waktu dijaluk ya diijoli. Wal luqatah utawi barang temon iku ala arba'ati adrubin, ana patang macem. Ahaduha yang pertama mayabqa ala dawam, barang temon yang bisa langgeng selamanya, enggak rusak. Nemu mobil, nemu sepeda, nemu emas, ya itu setahun enggak rusak, langgeng. Fahadha mongko utawi ngene iki iku hukmuhu, sing dadi hukume barang sing iso awet atau langgeng, diumumkan, dikenali kulitnya, wadahnya, dimiliki dengan niat ngijoli. Wasan yang kedua, yang hilang itu, yang kamu temukan itu barang layap kok yang tidak bisa awet. Nemu tape, ya kan nggak bisa awet. Mau umumnya setahun tapenya ya wis gosok ya. Kata ami kayak nemu panganan arotbi yang masih basah, dicarno sesok busuk mambu. Fawa maka orang itu mukhayyarun, diberi pilihan bain akli antara memakannya wa ghurmi tapi nanggung. Nemu tape pangan niat nanggung, lek ono sing njaluk diijoli ya. Sedang pawon nemu sego liwetan ning ngompreng. Iki nemu apa nyolongi? Au bai'ihi atau menjualnya silahkan. Lalu wakif di samanihi dan menyimpan duitnya. Nanti kalau ada yang nyari duit di wehno. Wasalis yang ketiga, jenis barang hilang itu barang yapko yang bisa bertahan lama, awet biilajin, tapi kelawan dadak nandangi ono pekerjaan nyambut gawe. Contoh karutobi koyok nemu kurma yang masih basah. Zaman nun sewu neng dalan nemu jagung sak karung, jagung belum kering, jagung sisik basah teko sawah janten ngono kuwi, utawa sik gembagar. Niki enggak mungkin awet, telung dina wis elek, ya kan? Terus lek mau ambil butuh nandangi, sing mipil, sing mepe, sak tunggalane. Piye ngono iki? Nemu barang tapi butuh tandang gawe, ya. Fa'alu mongko nglakonono sapa wong al maslahata, apa yang paling maslahat untuk barang itu. Min bai'ihi, misalnya menjualnya, wa khifdi samanihi, lalu menyimpan duitnya, au tajfifi atau menjemurnya, mengeringkannya, wa khifdihi lalu menyimpannya. Nemu jagung turung garing, dikomule, dipipil, peme sampai garing baru disimpen, itu Mas. Lah ono sing njaluk diwehno. Warabi yang keempat, mayahtaju ila nafaqatin, nemu barang yang butuh biaya. Ngono lho. Sama nemu perawan, kan butuh biaya. Nukokne kelambi, nukokne wedak, sak tunggalane piye kuwi? Kok nemu perawan? Nemu wedhus, nemu sapi ngono kuwi lho. Ini kan dadak ngarit, teman. Ya. Kal hayawani kaya to hewan, wa wa darbani ku ana rong werna. Hayawanun la yamtani bi nafsihi. Siji kewan yang tidak bisa melindungi dirinya binafsi dengan dirinya sendiri. Neng alas nemu wedhus, gak ada pemiliknya. Nah wedhus gak bisa melindungi dirinya, serang macan mate, gitu loh. Ya, fawa maka orang itu mukhayyarun, dibebaskan memilih, baina akli antara memakannya, diambil, dibelet, dimakan, tapi wa ghurmi samanihi, niat menanggung harganya, siap ngijoli autarki atau membiarkannya, enggak ingin dimiliki, tapi watatau bersukarela
bil infaki membiayai alaihi atas kambing itu. Berarti ora dimiliki cencang neng kandang mau arit nong. Ya kesel. Golek ganjaran bersukarela. Au bai'ihi atau menjualnya, wa hifdzi samani dan lalu menyimpan duitnya. Wa hayawanun yang kedua hewan yamtanu yang bisa mengamankan dirinya binafsi dengan dirinya sendiri. Kewan gede apa sing macan rawani kebu mbuh enggak ngerti. Unta gede be. Fa'in wajatahu jika orang mendapatkannya fi sahra di padang pasir, padang rumput, tarakau ya biarkan saja, wong ya urip-urip dhewe, mangan-mangan suket dhewe ra usah ngarit. Wa in wajatahu fil khadar, jika dia mendapatkannya di kampung, di perumahan, fahuwa mukhayyarun, maka orang itu dibebaskan memilih bainal asya istalasah, antara tiga hal tadi, menjualnya menyimpan duitnya, atau bersukarela ngopeni, atau niat dimiliki, diopeni, dipakani, terus dimiliki, tapi le ono sing goleki diijoli fi ja'at fi hadits Zaid bin Khalid radhiyallahu anhu wa sa'alahu takon sapa Zaid hu ing Kanjeng Nabi andolatil ibil tentang unta sing ilang, unta ilang nemu unta. Faqala dawuh sapa Nabi, "Malaka wala apa urusanmu dengan unta? Tak biarkan saja unta itu." Kenapa? Mau biarkan zaman enggak usah ngarit urip-urip dewe. Di dalam perut unta juga ada air. Yang air itu sekian puluh liter cukup untuk minum unta berhari-hari. Fa inna ma'aha sungguh bersama unta khida'aha ada sepatunya, sikile dipasang sepatu teracak, mampu berjalan ratusan kilo. Wasiko'aha ada wadah airnya di perut. Taridul ma, dia bisa kok mendatangi air sendiri. Watakulu syajar, karena unta itu tinggi, bisa dia makan daun-daun dari pohon. Jarno'e hatta yajitaha, hingga mendapatkannya sendiri, rabbuha si pemiliknya. Wasa'alahu, Zaid bertanya kepada Nabi anisati tentang wedus hilang. Faqala, Nabi dawuh khudha, ambil wedus itu. Fa inna mahyalaka, itu milikmu, berarti niat dimiliki, mu'aridno dimiliki. Aul akhika atau milik saudaramu, lek digoleki dijaluk wajib di wehno. Aul dzikbi, atau kalau enggak kamu ambil, enggak mau openi, milik serigala dipangan macan. Mending diambil timbang macan, dipangan serigala ya. Ma'aha khida'aha wasiko'aha, ayat takwa, maksudnya unta itu menjadi kuat bi khufiyah dengan teracaknya sepatunya, alaqat is-sahra, menempuh berkilo-kilo di padang pasir. Kama annaha tamla karsha, sebagaimana juga unta itu memenuhi kantong airnya, bima yakfiyah dengan air, yakfiyah yang bisa mencukupi unta itu ayaman berhari-hari, enggak khawatir mati unta itu. Hiyalaka, maksudnya imma antakhudaha, bisa jadi kamu mengambil wedus itu anta kamu, wa imma bisa jadi an yakudah mengambilnya ghairuka orang lain, tapi wa imma bisa jadi an yakulah memakannya adzibu serigala. Wa idza wujida lakitun wis al-Fatihah.